Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ar la chaîne-nneɣ YouTube, La Cuisine en Kabyle, neɣ asewwi s teqbaylit. Ass-agi ad wen-d-nexdem caramel, i tzemrem ad txedmem ama i leflan, ama wayen nniḍen. Ad neḥwiǧ aman d sskeṛ. Di tazwara, ad nerr akasṛun-nneɣ ɣer tmes. Ad d-neddem afenǧal n sskeṛ. Daxel-agi yella azal n 200 gram n sskeṛ, sskeṛ cristallisé, sskeṛ aḥercaw, normal, mačči sskeṛ glace. Nekkini ḥwiǧeɣ dagi lkas. Kunwi ad txedmem lqidar n wayen tebɣam. Donc, ad t-neǧǧ alamma ikumaṣi yettkaramilizi, ad t-ndawar cwiya. D wamek ara s-nernu aman s leɛqel, s leɛqel. Mi ara twalim yettkumaṣi ixeddem akka caramélisé, ad tebdum ad tettmilanjim akka cwiya cwiya. Ilaq ad t-nergwi akka s leɛqel, s leɛqel. Times ad tili d tamecṭuḥt. Nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Ad t-nergwi, ur nḥebbes ara arway-ines. Alamma yefsi akk sskeṛ-agi-ni. Mi yuɣal sskeṛ-agi d liquide, yuɣal am waman, ad d-yefk ṣṣifa d tawraɣt. Dinna ara nẓer belli dayen yewwa sskeṛ. S d acu, ad t-neǧǧ diɣen ad ikemmel ad yeww alamma yefka-d takufta. Mi d-yefka takufta, syin yezmer ad s-nernu aman. Mi ikumaṣi akka yuɣal d azeggaɣ, yesɛa akuffit, times d tamecṭuḥt, syin ad tebdum ad s-temmirim aman cwiya cwiya kan. Cwiya cwiya, xaṭer ma ulac ad d-iṭṭerḍeq fell-awen. Tmirim cwiya cwiya kan aman, ilaq ara f tikkelt, jamais lḥeqq tɣenjawt kan ad tmirim cwiya cwiya ad tergwi. Times d tamecṭuḥt, une fois yuɣal akkagini caramélisé, times d tamecṭuḥt, ad tesmirim cwiya cwiya n waman. Xaṭer ma ulac ad yuɣal yeqqur direct, ad yuɣal d taḥlawat. Donc ad txeddmem cwiya cwiya n waman ad tergwim. Toujours ad yeqqim times tecɛel. Ur tt-tekkes ara ɣef tmes, d acu s times ad tili d tamecṭuḥt. Aman ad tesmirim ɛla ḥsab wakken tebɣam ad d-teffeɣ. Donc, ma tebɣam ad d-teffeɣ d tarqaqt, ma tebɣam ad d-teffeɣ moyenne. Atta ccurbat-nni-nneɣ tewjed. Ad ken-id-nesmekti kan di tazwara, nessexdem lkas n sskeṛ yesɛan lqidar n 200 gram, nerna lkas n waman. Nregwi-t s leɛqel, s leɛqel, s tmes tamecṭuḥt, ur ilaq ara ad nserreḥ i tmes mliḥ, ur ilaq ara diɣ ad neḥbes ur nregwi ara, ukken ad d-teffeɣ ccurbat-nni telha mliḥ. Tzemrem ad tt-tesxedmem i yal taɣawsa. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ad wen-nini ma teɛǧeb-awen la recette, klikit ɣef j'aime, tabunim, ad ken-in-yettaweḍ wejdid si yal tikkelt. Tanemmirt-nwen.